Atumi kachesong along sopinso police atum so-arlo atum aphan areng hu kepaso aputhak nangli pilo ne puji. So aputhak abang ke nelitum so-arlo Karbi Anglong so-arlo ahoi pen nelitum labangso aputhak ke la law and order atum aphan ke nelitum condemn. Athema so-arlo aphan areng kepaso, areng ahu kepaso, avi aphi kepaklonang lake sopinso law and order atum lake la alangtum arideng along do seta alangtum ot un-e. Aron ave. Tangte kopi apotsi patumi abang ke so-arlo atum aphan, sopinso atum, law and order atum kopi apotsi areng paso. Pi apotsi avi aphi paklodet. Pi apotsi non hospital ke admit nangkok. Labangso abang ke neli ningje ingtung. Ilitum chipudamlo pulo tangte ilitum Karbi Anglong keja kethe keding atum pen akeja pon kechokchepo. Athema law and order lake alangli pulo, alangli CEM amethang masi alangli pulo, law and order lake nelitum arideng ave. Arideng ave pulo tangte kopi apotsi ako alanglitum aphan ako non abang ke ako nelitum aphan ke hinu nangkok. Nelitum ladak kachesong ke nelitum song ave. Majok asong ta ave, ladak Karbi Anglong arat si nelitum kachesong. Karbi Anglong atok anu pensi kevang pensi nelitum kachesong pen. Lapen ako nelitum jongsi kachesong kedam, nelitum violence pen jongsi nelitum kedam puson ke nelitum aphan nangtheng tame, nangchok tame. Seta patumi ke nelitum Soroda kepathu ahong klam along pen kevang nelitum ingsamjin pensi vanglo. Nelitum aphan nangkepi atovar abang nelitum vangvedet seta nelitum belek atovar le dampo seta nelitum ingsamjin pensi damlo. Memorandum an nelitum mate pinpur lo nelitum kahodai damji pu ajoine si nelitum ako-an damlo lapen dak pen nelitum nangchingruipo pusi nelitum mathalo. Seta latum along along nelitum aphan nangkekhang nangketengtheng pon ajoine si nelitum ta pali medal adim long an. Seta non nelitum jasemet ningduk abang ke so-arlo aphan areng pasodet pusi nelitum abang ningdukpiklo lapen nelitum DC Karbi so-arlo atum pen inut DC kenangman tanglo pu nelitum ko-anlo nening chethelo. Lapen ning aronglo. Seta alangli non nelitum ketheklong abang ke alangli law and order aphan chari pon thekthedetlo, a-ot pen aron pen alangli tingkhap pon thekthedetlo. Nelitum so-arlo ahin pen ke ningje pon. Sani isi alam arjing tung lang, la BJP asorkar atum abang ke so-arlo so aphan keraikom pi pathipik mati di. Lason thakthak si Karbi Anglong ta BJP lo, plus la DC ta Karbi pinaplo. Laso aputhak nangli ko-ansi la kejok van dolo Karbi Anglong along abang ke? Neli jongjong pen kipudamji kakipu kangtung ke lahelo. Alanglitum BJP atum ke Beti Bachao, Beti Padhao pu a-slogan kaiketa adi angkur si alongsi do. Tangte India adang, Bharat adang an ta so-arlo atum akejok van ave. Non chelang dapet lo ta Karbi Anglong arlo bihek district anchot. Anseta nelitum Karbi aningsopimar atum, asarpimar atum akejok van ave. Laso ajoine si nelitum patpatum het ta neli rengso nangkok. Nelitum methang a-an van si nelitum kachehang. Bang an van le nelitum kithi dam kali. Nelitum an van kechechokji aphan si nelitum kachehang chot. Laso along si nelitum ta rengso nangkok. Sani isi alam arju tung lang, la non tin Karbi Anglong atum so-arlo atum keraikomji pu ko-ansi ning chethe dolo nangli? Chimunisi chujeng bajir ta ning chethe ave. Atumi kachesong along so-arlo police avedet mani lale sopinso police atum le so-arlo atum aphan areng apapholonglo. So-arlo police atum dopik, seta latum arideng thangnat ason ta ave. Latum ari angse si do. So-arlo police atum dopik, seta latum arideng kaibong ta ave. Konane hile ta ave, ari angse si latum do. Seta latum abang ke so-arlo aphan ta paphophe, sopinso atum aphan ta paphophe, sopinso police atum abang si so-arlo atum aphan ta ke-attack ta. Komane aphan ke hile anor pensi toklo, hospital admit lo, komane aphan abang ke akeng keng vanglo, thana ta pondetlo, labang ke tuve ajo ajo si chevandetlo. Itur kesak ta dolo, aphu kesak, aning kesak, la-an ta dolo, sopinso, hala black python pulo ne kopilo ne atum abang lo. Ingti Sangho aphan la nangtum aphan ke political ali aphan pusi pu labangso, bangso aphuthak nangtum pi pen alam. Bang. Political ali aphan pu alam jadi lasi neli dak la boi ni pintu ke thang kacherap dulu ke. Ali aphan kalima kalang ma pu ke lake angdeng kaprek mati, hala ka chapter kaprek. Lapuson lam katovar aphong aphong lo, alangli. Non anghoi along kangni ta methang. Keklem neng ta methang. Rat alam karju neng ta methang. Seta hala klem un-epo, komatne aphan koklo, komatne aphan arbaklo. Pini dak song party dhorom chipu nangne, chingrum nang pini PGR election along. Chingrum nang pulotangte hala dak ke neli dun pulotangte hala abang lo di song le aphan kamatha abang. Kachingrum along pulotangte lake neli do kave ta pini khei si mai si ok ebi si pulotangte bang nangji pusi pini dak dulu kan. Lasi non alangli abang nangjongrong pulotangte alangli si pini ke party si rong lo. Neli alang kan pupi dak. Alangli si lake chili rong party. Pini khei chili le dan party chili rong alangli. Lasi pini laso abang ke ilitum khei si angbong laso abang chethak thepin laso PGR issue alam abang ke alangli methang ta pulo dak 20 arni. Thangthang 20 arni dak Arboretum along kadokave song do-an, intellectual kedo-an dak chetongpet arni si dak chekroilo ke laso alamthe aphuthak, PGR alamthe aphuthak ke ilitum Ratchari asong alam pen abang ke ilitum patipet nangji pu dak chekroi sarsi neli lo. Ipot lo dia alangtum pini laso alam ilitum pulo. Lasi neli amutpi puji pu abang ke hala, neli eviction la-an arni, la-an arni nelitum klem unpo pu abang chak thekthedet amatsi ha ahin kaprek si rat aphan pamatha damji aphansi isi diversion. Ha ahin kaprek keponji aphan si bor-ibom. Seta ilitum abang hala pu abang ke suidu nanglo. Ilitum pima kachethan la eviction klem nangji ke klem nangji. Nangli son suri ningje non eviction klem non. Nangli phe suri ningje non seta eviction nangklem nangpo, la ot thip nangji neli pu abang. La klem non. Lasi non aphi eson son abang ke go back kehang nangkok abang ke mungkin alang ta pulo lapen non iphi neli ke patuji abang helo. Dak don 2000 do. Guwahati High Court order along ingdeng 67 along lang, pulotangte dak theklongpo. Only in respect of 22 petitioners dak ketok do. Latum aphan abang ke non amat eviction keklem along abang ke palong ponche nang, la target ponlongle lang. Till the returnable date. Mane, Paipai achiklo pho arni di. Paipai achiklo pho arni an abang ke eviction klem pon bitha ponsi puchot mo phi kata di leta. Paipai pho ke tamelo. Non abang ke ning hang pulotangte Guwahati High Court order akimi nangklangkle ticket council asor abang dak ke tharli un. Tapi hala katharli le son. Tharli vek po pulotangte kopi pusi dak beha bepar abang pachoklem longbom lang. Tharli vek po pulotangte kopi pusi dak sai pati kibom lang. Ko hem akimi pi pusi ronbom lang, jongsi tharli vek po pulotangte. Lahelo abinong lasi rat aphan kacheparjam chot ne. Lasi non ke amutpi rat aphan choningrilo. Chingvai bomlo, chingki bomlo, klempo, klemdappo, ban, nelitum chisik bomlo pu laso abang ke inghon nangnelo. Laso abang ke ning chepangsam nangnelo. Non ke klemdaplo pu theklongle tik abang ke nelitum ke lake ining chepangsamlo. Lapen anpar abang ta, ethe, labang eviction notice kedamtang abang ke 15 days apor pilo, ni 15 apor pilo, ni 15 apor angbong pen eviction abang ke klem nangji pusi alanglitum abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council pen order pisi Dongka Revenue Circle pensi alangtum ahin pen pilo. Lasi halaso along kan pini pherangke amei along alangli ethe kaningje thudo, CM ke hai isi kaningje thudo. Alangli kaningje abang ke lasi halabangso a-eviction notice kipi ke ko-an ahok chobai ma ke daksi theklong dak lo. Alangli nang pulo, eviction notice kipilo pulotangte hala eviction notice kipilo pule law enforcement aphansi kechengsi lam pali aphan nang pu alanglitum. Alangli pini kopilo abang dak ke eviction aklempo, itum dak team si ilitum ke law enforcement kachingvai aphan ghonti dampo pu bai pini ningjelo pulotangte pini arni anta law enforcement aphan pini arni ta chingki kelang alam ta palile lang pini arni anta. Cheparjan chot lo pule lake eviction ke rat aphan kapalu kapalong pusi halaso abangsi klem chot lasi pulo ke kacheparjan. Isi alam kan chot lo ke lasi. Flex odong taram ham isi alam kan. Ni 15 aphan eviction notice kipi lam kan halaso nang neng sinang mat chot lasi. Pini ke thekdaklo. Lasi eviction notice kipilo pule hala eviction notice ka-issue kipi arni halaso arni masi dak nini dak tokrap dak nini pu abang. Isi ke notice lo, isi abang ke law enforcement abang ke hang nangji pu abang. Tame pini ke, ni 15 choklo, tame pini arni anta law enforcement kachingki damji aphan pini jongsi alam nanglele lang lake, neli le kaningje kali, alangli methangsi pherangke amei along pini isi kaningjelo. Tangte hala ke rat aphan kapalu kachobai kali lang tangte. Lake methangsi nangchethanlo ke tangte. Halaso apotsi itum abang jong nangkok, pu nangkoklo lasi, Karbi Anglong arat kadokave aphanta ethe alam abangke non isi alam pini dak kedo-an puke itum party ta chipupe, song ta chipupe, dhorom ta chipupe, hamphang ta chipupe, anuttin ta komatlo nangli Karbi ma Karbi. Halaso Karbi pu kachejong pensi itum ke pini karjap pulotangte, pini Karbi Anglong along atok ano kedo an a-Karbi atum ta nanglitum Facebook tame, social media along tame, nanglitum nahok tame labangso kachesong aphuthak abangke lamthe chepaklang ta. Hala nanglitum lamthe kachepaklang helo nelitum ajakong manpo. Hala nanglitum kopine statement kipi, nanglitum kopine video kacheselam pen kopine lamthe kachepaklang, hala nanglitum akemang, nanglitum alamthe chepaklang, hala helo nelitum ajakong manpo lasi. Hala abangke kadokave Karbi Anglong atok ino, atok ano kedo-an atum aphan isi kachiningri abangke halalo, lapen ilitum kachesongji aphan abangke non kachesik me kedo dolo tema. Isi non itum permission abang hangbom aron ateng pensi chesong ponbom dam ponbom nangpo. Lasi halaso abang aron jongsi kechok tanglo pulotangte rat nangbar melo pulote hala abangke itum nangbar aphan isi pathan pachini abang itum pachini po dak pherangke achatai pen tame lapen itum dungjung ahin pen tame hala abangke tangdak bom hala abangke itum ahin pen pachini bom lalo. Eviction aphan police force nang-oji pusi kipu. Sitame atumi abang theklonglo kachesong armu atum aphan mate police force atum ong munak labangso aphuthak nanglitum pilo puji. Lalo labangke rat theklonglo lo. Kachesong atum nangthulo pulotangte police force abang ikone. Kachesong armu pen de police force nang-ong muji pu anta chesikji. Seta hala katharli ahut abangke labang ta police force ave lapen dorde pusi iphan thanji. Lasi la number isi do rat aphan padu. Lapen number hini abang do. So aphuthak abangke jo non rat atum democratic aron pen langdamlo pulotangte lake rat atum ke lake pressure ipi lo. Democratically pressure ipi. Kachesong helo. Lasi hala council pen lamchak ateng jongsi paplengpi pulotangte te chechok chetheng pen tong mi ma. Alanglitum si chechok chetheng ni puni ji ver abang lo tete. Te chechok chethengthe pulotangte kachesong an lo. Te kachesong angdeng jongsi ave pulotangte lake duklim tang pulotangte. Lasi kachesong avedet nangji pu abangke lake non langdam edo pulotangte nelitum lamchak chepaplengple det seta rat ke dukli boi pu lake indirectly pen isi ithi kaningje alam keman det. Lasi nelitum abangke lake kroikre lo. Lasi pini dak 163 angdeng dak pini aron pen pedokok pusitame nelitum angdeng kaprek kachesong thuji aphan abang aron pen kachesong thuji aphan chesik nangkokpo. Lapen council atum klemkle dik ke kachesong ke lake ingtonte lo lake alangli jongsi le ningje thomkep seta nelitum ke thekdet lo nelitum nangpo pen abangke PGR, VGR, eviction komantu lo klempo. Lahai thekdet lo. Nangli the pharo ningje non, the suri ningje non, nelitum ke thekdet lo ningje. Iklem lap lo pen he. Notice pilo, dak ke la banner tardamlo, nina pe kopi mane iklem nangji klem lap lo. Seta kevang bom ta klem bompo, seta la, labangso kachesong abangke non abangke la chesong nanglang. Seta nangtum pilo pi ke. District along ta eviction keklem tang district along anta itum birta ini kali endo. Non lang nang pulotangte han 1946 aningkan, 1940 aningkan ura gazette notification non ri aret ke longle ta hai mane. Lapen kelongle kita puta pune ilo. Ate halo ke state headquarter ta konat longle, halaso ke flag jumps dolo, halaso ke alo ke irit kibi ke hala ke han 1940 aningkan pen pini arni ke hala kelongle ga kato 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 dolo. Lapen halaso ahut pen anparta non kaprek kaprek district along ta ha aphrang 1950s aphrang along pen anta along pen ta eviction keklem dopiklo tangte alangtum ta gazette notification chokli pokali. Non kaprek kaprek district along ta eviction klem setame alangtum oldest government record si kelang. Ante non ta pini arni anta council atum oldest chita bohi along ta ke government land seta dolang ke. Pini 1975 aningkan, 1975 aningkan Kheroni police station ka-establish ta hala ta isi government official record lo. Hala ta ke PGR arong amen an ketok tem hala dak ta. Hala ta isi record lo. Lapen anparta grazing regulation of 1954 ta council nangpi-etlo. Lapen anparta autonomous council pen kechengsi legislative assembly, hala maso ajakong ke ilitum alongsi do, executive ajakong ilitum alongsi do. Hala pen anparta autonomous council pulote longle ajakong, kechengsi ajakong pen longle ajakong pen ilitum ajakong. Tangte along kaprek district along si klem un pulote ilitum along along abangke anso si ajakong dothulang. Hala dak ke keklem un-edet alam ave, lapen dak kerem di alam ave. Lapen laso case along ke jongsi kacheparem pulo tangte labangke akaprek kali lake Karbi Anglong Autonomous Council kacheparem bor-i mas lake, nangkok kachenam. Kachenam, kacheparem bor-i, kehaihe ko hala si ko. Thik lake kerem nangji a-case kali lake, lake kehai nangji a-case. Athe Supreme Court order ta do, Supreme Court order ta do, lapen pini arni anta hala dak ke chita bohi along la government land si pini arni ilu phanta patta kipi ta do kente. Tojar ilu han 1980 ahut Rungdo haso aphan ington koklo, non ke rung ta rungredetlo tangte. Lasi labang ke government land pulo tangte hala ke council atum laso along lephan kopi ma kapinchongji ke lake council atum laso ajakong do. Lake court along damlele tingai nangne, the court atum along abang ke non council atum kachedam nangji akenangsot. Lasi haladak abang kacheparem ahok ke lake kaprek kali, CM akehai Tuliram Ronghang si kacheparem, Amarsing Tisso MP akehai si kacheparem, lapen Karbi Anglong arat si lake kacheparem. Lasi hala ke matha pame nangji. Latum het jong itum dak, Karbi atum dak soluk sodak dak mekri ababi aphi aphi pen komatlo Diphu ahichi along abang keche kebi atum kaprek kaprek ke hala PGR VGR along kedo akhei keche kebi atum nangkangnek choi nangkehing abang itum chetherak mesen. Bang ning arong chichibi chetherak mesen. Hala angdeng anta lasi Karbi Anglong Autonomous Council ta pini pulo ke neta Karbi tiho pu dak pini pherangke ke ma amei kepha Karbi pulo tangte Karbi a-ot ateng pen, Karbi aning angthin ateng pen alangli chematha pen laso abang ke matha thik nangpo pen klem thik nangpo. Hala je, lasi. Chala CM. Apotsi alangliphan kejong haso si go back pu nangkok, therak tha pu nangkok, ning cherem lo tha pu nangkok. Athe alangliphan itum chonghong nai na chonghonglo to, election pajut sina kroilo. Election jutdet pen to non ni 15 aphi ta kroilo. Hala pen andet pen high power committee seng-etlo, non chiklo jon apor aphi ta hala ta kroi-etlo. Election notice pi-etlo, ni 15 de la tharli ko kroi ta kroi-etlo. Tangte pini arni ko si klemkledet. Hala anta jongsi itum pupelang pule komat aphansi pulang. Lake itum hem mek jangkur chot ke lason pulo tangte. Lake nelitum nangkepu komat inut banghini aphan ta pu jongbong, komat inut banghini aphan koibok hala kechok kali. Lake Karbi atum kemang pini arong rup along tin namoi anuttin, even BJP along kedo atum ta lake kari isai si kente. BJP along kedo atum ta dak kacherap kepik ladak. Laso kachesong BJP along kedo atum penang dak langdun kente. Lasi lake amut pike Karbi atum akar-i. Karbi atum kar-i, Karbi atum akachesong apot, ladak ke party song ko party pulam tame lake song pulam tame lake amut pi abang ke ilitum angbong si jasemet pet lake Karbi pusi prekjam lake BJP atum abang atum ta dolo, komane a Congress pulam tame lo, komane APHLC pulam tame lo, ladak ke Karbi ko party pensi anuttin ta ladak ke abang. Lasi, laso along abang ke non jasemet pet alangli kipu abang ke go back puke pu nangkoklo, Amarsing Tisso aphan pu nangkoklo, alangli si inut kachari abang Karbi Anglong along ahemphu, Karbi Anglong along ahem aripo apot abang si alangliphan labangso alam pu nangkoklo, go back pu nangkoklo lapen kevangji lang an di abang ta klemkle tik abang ke alangliphan ke pu nangkokpo, taram nangkokpo lapen anpar ta jongsi kenangsot puke anghoi pen itum pasu nangkokpo alangliphan. Hala ke rat ajakong lapen keklem. Athe ilitum alongri nangraipi nangji. Lapen ilitum aphan nangrai nangji lapen Karbi kesung aphan nangjapon nangji lapen nangpajok nangji aphansi alangliphan pahai lote. To, hala ke rat chari isi aron apot mane vote kejok atum kejok ke atum dopo. Tapi komatsi kehai ma hala kehai abang pusi pathe nangpo ke. Hala kehai abang pusi jali nangpo ke. Non nelitum aphan pulo komat inut banghini si o lason lapen pudi kali, hala le pu kali ke. Alangli ta Karbi pulo tangte bang nangjang ilitum aphan. Nang-arjap noi laso kachesong along. Laso kachesong along pini PGR VGR kachesong chunche tik ma chesong thip nangpo. Pini Rongnihang along na indefinite strike kedoji pada kachesik hadak nangkakham ke kali. Bang noi hadak chesong rapen nang lason pulo tangte. Sitame alangli ke hala kachesong atum aphan kelangrem, kachesong atum aphan keber, kachesong atum aphan kaprek kether ke hapen jongjong si kether, personal si kether sai si kadokave aphan ta. Angkung, angkangpi kali. Komane jongjong aphan jongklok jongklok, komane aphan kesan kibung, hala masi angdeng si theklong lasi, go back puke pu nangkoklo, lake penap penap di ke CM Tuliram Ronghang pen ang kaprek, penap jongsi komane Ingti sangho, penap jongsi komane Rongpharsi jongsi komane penap, komane Terang jongsi pini CM jongsi Karbi Anglong Autonomous Council jongsi do pulo tangte, alangliphan si pu nangkokpo, Muna Chauhan pen puno lo ke ilitum. Kipuji ke dak komane kachari aphan ham hala aphansi pupo ke dak pe. Lasi amut pi alam manggela.